يا أرحم الراحمين. Walona wana watso waishiliya, watsona mastehi, watsona adabu, wadjandzo wana wawalekele wakene adabu na mastehi na heshima. Haina mndru ngena haja pvanu. Sontsi piya haina mndru ngena haja. يا أرحم الراحمين. أرحم الراحمين. أرحم الراحمين. يا أرحم الراحمين. إلهي. إلهي. يا إلهي. سيدي. يا سيدي. يا مولاي. جئناك بباب الرجا. باب الرجا. جئناك في باب الرجاء. باب الرجاء. باب الرجاء. جئناك في باب الرجا. إلهي. أنت، أنت. نستحي أن نسألك ونحن، نحن. ولكن كيف لا نسألك وأنت، أنت. إلهي. أنت، أنت. إلهي. أنت، أنت. إلهي. أنت، أنت. أرحم الراحمين. اللهم يا مجيب الدعوات، يا قاضي الحاجات، يا كاشف الضر والبلوى مع السقم. اللهم اغفر لنا ذنوبنا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا، قلها وجلها، صغيرها وكبيرها. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أعلنا وما أسررنا وما أسرفنا وما أنت أعلم به منا. اللهم يسر لنا الأمور. اللهم فرج لنا الهموم. اللهم نفس لنا الكروب. اللهم إنك تعلم حوائجنا فاقضها. إنك تعلم عيوبنا فاسترها. أنت تعلم ديوننا فأدها. اقض حوائجنا، استر عيوبنا، فرج همومنا. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم برحمتك، بعفوك، بكرمك، بلطفك. اللهم بعفوك، بكرمك، بلطفك، بلطفك، برحمتك، بمغفرتك، بعفوك، بكرمك. يا فتاح، افتح لنا أبواب الخير. افتح لنا أبواب الخير. افتح لنا أبواب الخير. واجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده مؤيدا معصوما. اللهم سهل لنا أمورنا. اللهم اجعلنا من أهل القرآن، واجعلنا من أهل الدين. اللهم لا تشمت بنا الأعداء. ربنا لا تجعلنا فتنة للذين كفروا. اللهم يا ربي، wende udjuwe maadui wahatru. Wende udjuwe maadui, ze qualité zahawo, wahe ze husuda, wahe masahizi, wahe mazetwani, wahe mafitina, Wende udjuwe maadui wahatru. Wende udjuwe ze makri zahao. Wende mwinyi uwaziya. Wende mwinyi urihifadhwi. Haina mndru pvanu ngodjuwe maadui wahe. Ye ulo na maadui pvanu ngowadjuwo. Ye umfanyilo masahiri, hau husuda, hau mtrina fitina, hau hammenyele mbahazi, hau hammenyele maesha. Wende udjuwe. Wende mwinyi urihifadhwi. اكفنا شر الأعداء. Urihifadhwi ne shari shahe maadui. ورد كيدهم إلى نحورهم. Waredjeze shari shahao muzungoni hawo. Haina udjodjuha, ende afanyiliye mndru mdzima pvanu shari. Haina udjodjuha, ende afanyiliye masahiri mndru mdzima harimwa sirilo pvanu. Haina udjolayi ho hadja handza afanyiliye mndru mdzima pvanu masahiri. Au yamreme husuda. Au yambeshe mazeta. Au yamtriniye fitna mmenyele hazi. Au yammanise ne mndru mshe ne mwana au ne mndru mme. رد كيد الأعداء إلى نحورهم. Tsodo waredjeza ishari shahao muzungoni hawo. إنا نجعلك في نحورهم. Rihudjaaliya wewe ndo uke wakili wahatru, hauka si karitsuone maadui, karitsudjuwa izo wafanya. Rihudjaaliya wewe uke wakili wa uripvirilia. Uripviriliye ne maadui. ورد كيدهم إلى نحورهم. Waredjeze ze makri zahao mozitswani hao. Wo. إنا نجعلك في نحورهم. إنا نعوذ بك من شر الأعداء. اللهم, rihomba uridjaaliye rihundre mwiso mwema. Rike wandru wa mbepvoni. Urinike longue vie na maha mindji ya unono na baraka na urenda ndjema. Urinike mali yindji ya halali. Ya usaidiya wanazioni. Usaidiye mafukara. Usaidiye mayatima. Usaidiye zirewe. Usaidiye misihiri. Usaidiye ze madrasa. Usaidiye ze lapitali. Ya usaidiya ye dini no umma. Urinike zo. Urinike ne taufiki ba we udjo hunika mndru mali she mndru wola haka kafanya ndjema. Rinike zo za halali, urinike ne taufiki rifanye. اللهم وفقنا لفعل الخيرات. اللهم وفقنا لفعل الخيرات. اللهم وفقنا لفعل الخيرات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ألف بين قلوبنا وسهل لنا أمورنا وفرج همومنا ونفس كروبنا وألف بين قلوبنا وقلوب أزواجنا وزوجاتنا وبناتنا وأهلنا وأولادنا وألف بين قلوبنا جميعا. وصل وسلم وزد وبارك على حبيبنا وقدوتنا محمد وزده بركا وزده شرفا وزده تكريما وتعظيما وبلغه المقام المحمود واسقنا بيده الشريفة شربة لا نظمأ بعدها أبدا. وصلى الله وسلم وبارك على حبيبنا محمد. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. سبحان ربنا رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على نبينا محمد المصطفى، وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد. Watukufu, ili ritsidjorenga wakati ukaze minuti, risarenge 1 heure de temps ya kamili, hauomba Mungu, na si karitswandza rido dépenser 2 heures de temps, na ho mwisoni ngasina fatiha ya fami, ridjoka uyandisa tsena usiku wa leo. Iyo ngedjo urenga 10 minutes za kamili ye fatiha ya fami iyo. Yapvo ngedjo kabidi riziye darasa avant ya 10 minutes, ili randise ze fatiha za fami izo. Haukana Mtrume swallallahu alayhi wa sallam harambiya ye ukana, Ye kheri harimwa o wanadamu, أنفعهم للناس, nde ufayi o wanadamu. Mtru afaidisha o wanadamu, wo ndo Mnyezi Mungu yako umwandza. Yeze ntsiku zapvira ne mezi yapvira rishiya kabuli zindji za wandru wendji waka harimwa tabu, Mungu awanika ze kabuli. Ridja riziya ngasina muda pvanu ze fatiha za famiyi izo. Na ungo na hamu riwafaidishe. Karitsina mali yo wanika, karitsina majumba yo wanika. Sha rangu zila fatiha ngazidjao kabuli. Yapvo nariwanike zo. Basi dua yo kayiri raha na mali. Hauka mndru udjo hanikwa mali, e mali itawa. Rirumia yindji, mndru hali, hendo mshanani, hapvaya nguo, zina mbuha, zitawa. Sha dua, eka hombelewa yo idja kabuli, wo Mngu haunika direct, wo Mngu nde ya utsungulia ye ndjema. Ngodjo djuwa wende biro utsinikiwa. Ngodjo djuwa wende lapitali utsihone. Ngodjo djuwa wende djau utsihundre. Sha dua, iyo nde mba hindru pvoka uyo ushinda iredjeza ye kadaa. Mtrume nde yahamba, لا يرد القضاء إلا الدعاء. Kapvatsi mba hindru iko ushinda iwana ne kadaa, ne kudura ya Mungu itsotsi dua. Ewa, Mtrume nde yazamba, لا يرد القضاء إلا الدعاء. Kapvu shitru duniani pvanu ili mndru undjiyo harimwa ze ndrongoo mbili rilo nazo pvanu. Hauka والسماء والطارق, karina hi tafsiri leo. Ngaridjo urenga ndrongoo ndraru basi, trois choses basi, ili ze minutes zidjo utosha, hauka ngasina dakika ndjashi. Yapvo yeze 3 minutes, ngaridjo uhantsi ye والسماء والطارق, hata maudu yo. Ritimizi ze miracle zapveshewa ye Ashabul Ukhdud, rambe nele suala la pvili, ikao haina mndru nge bidi adjalishiye, lahusu ye dini yahatru ya Usilamu, direct rindjiyo harimwa ye fatiha heze famiyi, hauka déjà ça dépasse 1 heure de temps, harimwa dua na zasaya. Watukufu, Mtrume swalla sallam ngurambiya ukana, لا يرد القضاء إلا الدعاء. Kapvatsi mba hindru idjo ushinda iwane ne kudura ya Mungu itsotsi dua. Yo nde mba iko ushinda iredjeza. Ndiyo basi. Ye dua nge heyao, ye kadaa nge dzubao. Zo uparisana pvo dju. E mndru ingu ko mwade, ye dua nge heyao. Mnyezi Mungu ni utsinike uwade. Allahu Akbar. لا يرد القضاء إلا الدعاء. Ye kadaa, nde kudura ya Mungu, nge dzubao, ilo mbinguni nge djao. Ye mndru wo ingu ko mwade 10 ans, ye mndru wo ingu ko mwade 20 ans, ye mndru wo yasi paralysé, ye mndru wo ikana uzaya, pvahe dua nge heyao. Mnyezi Mungu nipve wana, ne kadaa ila hula nge djao. Kuna uzaya, kuna uzaya, ye dua nge heyao. Mtrume nde hamba, zo uparisana pvo dju ho mbinguni zandiso remana. Allah. Subhanallah. Dua nge parisana wo ne kadaa. Ye kadaa isho ndi, nde yezi ya Mungu. Nde yezi ya Mungu ya kadaa, ndizo Mungu andzao. Allahu Akbar. Mali kaina ushinda iziye izo Mungu andzao. Kaina ushinda indje pvo hari mali, wala tajiri, wala mali, kapvatsi ulo shinda. Dua. Nde mba hindru Mtrume hamba, لا يرد القضاء إلا الدعاء. Dua basi, nde mba hindru iheyao, zila Mungu yandzao ngazidzubao, ziparisana pvo hari zido remana. Ni ndizo Mungu yahamba, weyi katsuzaya, weyi kana uhundra mapapiye, weyi kana uhundra dja, weyi kana uhundra mndrumme. Pvahe dua nge heyao, Mnyezi Mungu nike mndrumme, Mnyezi Mungu nike unono, ziparisana ziremana pvo hari pvala, titi ziremana. Eka sa ziremana. فيخفف الله القدر. Allah, Allah. Eka ziparisana ziremana, Mnyezi Mungu ye hamba izo nandzao ndizo. Sha rangu ye dua ziparisana ne kadaa izo nandzao, yapvo ngazidzubao sha ngamridi nihafifishe ze ndrongoo. Yapvo ye dua, intervention isa ikubaliwa. Allah, ya Latif. Mnyezi Mungu ngwambiyo wakati ulo kana, ukhafifu, ukhafif. Mungu ngwambo, izo nahamba ngazidjiriyo. Sha ngambunguzo, he dua iyo pvo zaremana ho mbinguni. Mtrume hamba, لا يزالان كذلك إلى يوم الساعة. Dua yo tsodo remana neze kudura ho mbinguni hata mpaka ye dunia ise. Yewa. Ye dua nge tsungo remana pvala hata mpaka ye dunia ise. Jusqu'à la fin du monde. Allah. Mungu ngwambo basi ngambunguzo. Yerende, pvala tsi katsamba katsuzaya, she dua iyo iheya. Apvo katsuza 2 ans, sha après ya 2 ans ngudjo zaya. Haya, ikadwara ne dzube duniani. Idzubu ikhafifishiwa. Allahu Akbar. Haya, ye kadha yahangu ne kudra hangu, pvala tsambe mndru wo, kana uwona nge mwade, ba hapvangu, tsambe ngudjo ka mwade 10 ans na 20 ans, hapvanga mbunguzo. Hasafanya 1 an, ngudjo pvona basi. Badala ya uka mwade 10 ans, natsofanya 1 an basi yapvone. Allah. Apvahe mndru wo tsamba, emakartasi yahe kana uyahundra, ze papier kana uzihundra, msafara kana uhundra, we permis, hawe hazi kana uhundra, nationalité, tsika tsamba kana hihundra, sha apvanga mkhafifisho. Yatsihundre mwaha, au mezi 6, au djau, sha après yapvo ngamdjo mnika yahundre. Allah, Allahu Akbar. فيلتقيان القدر. Allah. يلتقيان القضاء. Ngaziparisanao ila dua ne kadha. Iyo nde mbe ndo mtrume ifumbwa wayo she basi. Kapvatsi ya zaze. Hindri, tsi swala, tsi hedji, tsi tumu, tsi kusoma Qur'an, kapvatsi mba hindru duniani idjo ushinda iredjeze kadha, ide, igombane ne kadha ho mayinguni, itso tsi dua basi. Nde dua udjo uomba, ne dua mwananyaho yadjo hombeya, ne dua muislamu yadjo hombeya. Allah, Allahu Akbar. لا يرد القضاء إلا الدعاء. Subhanallah. Watukufu, ili ntsidjo renga dakika zindji, iyo nde mana namba ukana rangu leo risaredjeza ze fatiha zahatru za kifami ho mwisizoni, za barindi. Haukana wendji rika udwa ishawa hondro kabuli watsuka uzaya warenge grossesse. Wakawa wale wandisopvo na rishiya. Risha wendji waka harimwa aksida zindji wavuku, risha wendji waka harimwa makafa yalawa, rishiya wendji pvanu, tsi nda mamishi, sha rizishiya nawo na audio na mavoka, rizisha zindji. Eyapvo riziya dje bo fundi ze dua za famiyi izo. Ngapvo wahundra deux fois, ngapvo watsuhundra, ngapvo wandja deux fois, ngapvo wandja quatre. Ye uziya dje. Na kapvatsi mba hindru bo fundi ridjoka ushinda ri iwane ne kudura ya Mungu. Itso tsi dua ndedjo kenda yagombane ho dju iho. Yapvo riziya dje bo fundi ze dua za famiyi bo fundi. Tsodo renga même 10 minutes, retoleya ze famiyi zinu. Hauka ze famiyi ngizo harimwa tabu bo fundi, ze famiyi ngizo harimwa hali. Yapvo wasa ngamina dakika ntsashe, uka ngamina 15 minutes basi, ya ndrongo mbili basi, ndo mudjuza waerewa ye Ashabul Ukhdud, nindjiye na hadithi ya Usilamu, ya bali ya dakika 5 ya ndrongo pvoko nge bidi uzishiye, iredjo hudjo harimwa Fatiha, tsidjo do dépenser 2 heures de temps. Watukufu, eka nganyi tayari ya tsu partage na beza partage video haraka uka ze minutes ngizo ntsashe ngamdjo harimwa thème ya bala ndrongo mbili zilo très important. Ya tsu partage video na beza partage deux fois, trois fois, quatre fois. Ya tsuka prêt na tiyeje e muka ngami prêt. Watukufu, eka risa riwafikiana, uka bo fundi riwafikiana, ukana rangu leo risa redjeza zila Fatiha za famiyi, ba wandru wala, ni warumiya mali zindji no kwadja hundra ze haja zahawo, warumiya mali zindji no kwadja lawa ze mbwade, no rishiya mndru aka utowa swadaka ya 20 euros, au 50 euros, au 100 euros, ye swadaka ila risaida irewe, risaida mayatima, risaida wanazioni, riwako watola ze Fatiha pvanu. Rika hwishiya mndru yakana kanseri hapvono, na rizishiya pvanu, hata ngapvo wenda Dar es Salaam wakana kanseri, rizishiya pvanu, uka wahundru unono, hata doktori washangaya, rishiya watsuka uzaya wakana hata 10 ans, mzishiya pvanu, yamba hafanya 10 ans, kadja paro renge grossesse, no handja harimwa Fatiha hairenge, rishiya wendji watsukana wandru waume, no wahundru wandru waume, rishiya wendji wakana wana watrao malahoni, wadunga wazungu, no rishiya waredjeyo malahoni, rishiya na wendji watsuka uswali wana hawo, no wadja pvanu warambiye ko wana wandiso swali, wandiso wastehi, rishiya zindji na zindji, yapvo iyo nde silaha sisi rilo nayo. Eyapvo Muislamu bo fundi rihantse silaha dje, ngasina mezi mili ya kamili, ritsuamba ngaridjoka uhandisa ze Fatiha za famiyi karidjazandisa, karadhi, e darasa keno paro isa, kapvatsi usiku udjo ushinda ureleze dini ya Mungu hata besho utsoreleza usiku wa kamili. Inde dini ya Mungu keno paro isa. Sitsoeleza, rudoeleza amba sha, na redjeze rangu leo bo fundi, zila Fatiha za haja za famiyi, karadhi rangu leo riziredjeze, même 10 minutes, ba ilo ndele dala urilo nilo, karitsina lasa tsena, karitsina itsotsi Mwenyezi Mungu, karitsina shawiri itsotsi ndaye, karitsina pvo hende itsotsi ndaye, karitsina pvo redje itsotsi ndaye, yapvo lazima izo. Eka risa riwafikiana ze ndrongo izo, ngamdjo udjo mtriye j'aime yapvo, mtriye noti uka bo fundi, iyo nde namna risa riwafiki ukana, na ridorenga ze 10 minutes za mwiso, refanyiliya ze famiyi zinu ze fatiha za kifami.